Welcome everybody מ'האלט צום שיעור מ ט סעיף ה. So וואס זאל מען היינט רעדן? היינט וועל מען רעדן ווייטער פון איינער וואס מאכט פח איינער וואס וויל עס טראגן פחות פחות מארבע אמות. און ס'איז אביסל נוגע היינט וואס איז זיין אז א מענטש וויל ארייננעמען עפעס פון זיין הויז צו די קאר, פון די קאר צו די האספיטאל. לאמיר זאגן אזא פאל, ער וויל נעמען עסן, דאס איז בעצם די עיקר וואס מ'קען אפשר לערנען פון היינט. So לאמיר אנהייבן, איז לעצטע מאל האט מען געהאט געלערנט אז ס'דא א היתר אז האסט אסאך מענטשן, שמירה לערנט מוזט האבן אסאך מענטשן גענוג און מ'קען אפילו נישט איבערנוצן קיין מענטשן, האסט אסאך מענטשן יעדער גייט ווייניגער ווי פיר, let's יעדער איינער גייט three and half אמות, ביז מ'קומט אן צו ווי מ'דארף וויל אנקומען. נו so לאמיר זען, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ה', אסור להוליך חפץ פחות פחות מארבע אמות, ווייל דא רעדט מען פון איינער אליין, און דער מחבר פירט אויס אפילו בין השמשות ואפילו בכרמלית. און וואס איז די חידוש פון די זאך, אפילו בין השמשות איז א גרויסע חידוש, ווייל וואס איז פחות מארבע אמות, וואס איז די פראבלעם? דאס האט די שטיקל האט מען שוין געהאט געלערנט אין לעצטע מאל אין סעיף קטן ט ז, אז די פראבלעם איז כ'האב מורא עס גייען מער ווי פיר אמות, אויב איך לאז דיך צו גיין, אויב עס גייען דריי און א האלב, עס וועט דאס גיין פיר, פיר, יא, וועט אויסקומען דו ביסט עובר געווען. דאס איז א גזירה. בעצם דריי און א האלב איז מותר. ס'איז א גזירה, איך האב מורא עס גיין. וואס איז א כרמלית? א כרמלית איז בעצם א פלאץ וואס האט דרבנן. וואס איז בין השמשות אויך, געווענליך איז מען מתיר. איז לכאורה דארף אויסקומען דא אז אפשר איז צוויי דרבנן'ס אפילו אזוי האט מען מחמיר געווען. So דאס איז די חידוש. איצט פריער איז דא אין סעיף קטן י ד, די שער הציון סעיף קטן י ד, I'm sorry, יא, איז דארט ברענגט ער א אבן העזר, וואס די אבן העזר, און בעצם איז דא אנדערע וואס האלטן אויך אזוי, עבודת הגרשוני, ס'איז דא אנדערע וואס האלטן אז ס'איז יא דא א היתר אז דאס מאכן א וועג וואס ס'איז דא א דרבנן, אזוי האט ער פריער געברענגט. אז זה עוקר וזה מניח, א פאל ווי אזוי מן התורה איז מען נאר מחיוב ווען איינער מאכט עקירה מיט הנחה, so וואס איז אויב איינער טוט איין חלק און די אנדערע טוט אנדערע חלק דווקא ווייל מען וויל עס, מען וויל מיט דעם זאל נישט זיין א דאורייתא און let's say מיט צולייגן נאך א דאורייתא, let's say מיט טוהן בכרמלית, מיט עס טוהן איך ווייס let's say whatever אין א בין השמשות אדער בפחות פחות whatever טרעפן א וועג ווי מען קען טוהן נאך א דרבנן, איז דא א אבן העזר וואס איז מתיר? למעשה האט ער עס נישט אנגענומען ביזדערווייל, און לכאורה אזוי גייט שטיין דא אין די מחבר אויכעט, so לאמיר זען. פחות, לאמיר זען סעיף קטן י ז, פחות פחות, טאר נישט גיין פחות פחות מארבע אמות, און מקרה פחות על ידי שעמד לפוש, שטעלט זיך אפ ארויפצולייגן הייסט דאס אפגעשטעלט, דהוה כמו שמניח חפץ לארץ, אבל אם עומד תוך ארבע אמות כדי לתקן המשא, ער שטעלט זיך נישט אפ אפצורוען, I'm sorry, וואס האב איך געזאגט, נישט מסק, נישט צו fix ן די פעקל, he has a briefcase, א גרויסן briefcase, איז דא אמאל א מענטש געט זיך א שטעל אפ ווייל ס'פאלט שוין אראפ, געט ער עס אזא שלעפ ארויף, איז דאס הייסט אזוי ווי דו גייסט ווייטער ווייל ס'איז לצורך צו גיין ווייטער, אבער אויב דו גייסט זיך אפצורוען דאס הייסט האסט דיך אפגעשטעלט, און דאס איז א קולא אז דאס הייסט ווייטער פחות פחות מארבע אמות. און די גרויסע שער הציון סעיף קטן י ח, איז צו גרויס צו קוקן אויף איין second, אבער דארט קומט אויס אז דו שטעלסט דיך אפ פאר אנדערע reason, let's say א מענטש שטעלט זיך אפ פאר א red light, red light, ער מוז זיך אפשטעלן, ער טאר נישט ווייטער גיין, און נישט אזוי ווי דער צו דער גייט, דער וואס jog ן יא אפילו ביי די red light, ער גייט ווייטער, איך ווייס ער walk ט אין circles, let's say ער שטעלט זיך יא אפ, אדער ער שטעלט זיך אפ ווייל ער וויל זיך אפשטעלן על הלכה, ווייל ער וויל האבן די הלכה זאל זיין בעסער, קומט אויס אז דאס הייסט אפגעשטעלט, אין אנדערע ווערטער דאס איז א קולא, און ממילא עט ער קענען, עט הייסן ווייטער פחות פחות מארבע אמות. אבל אם הוא מתוך ארבע אמות, לתקן משא הוה כמהלך דמי כל אמות בבת אחת, וחיובא נמי יש בו איז אויך א חיוב, אפילו בין השמשות, איז געשטאנען דא אז אפילו בין השמשות איז דא א איסור, אף דלענין פחות מארבע אמות היא ספיקא דרבנן, אפילו לגבי ווייניגער איז ווי פיר אמות נאר דרבנן, ס'איז א גזירה עס גייען מער, והקילו כגון זה בסימן שמ בית, עיין שם, וואט? וואלט מיקל געווען א איסור דרבנן בין השמשות איז מען מתיר. כיוון דהוא קרוב לבא לידי זה לידי מלאכה דאורייתא גזרו תרי. ס'איז דא טענה'ט אז ס'איז ערגער, ווייל דא אז אויב איך וועל דיך מתיר זיין צו גיין דריי און א האלב, איז נארמאל איך גיי ביי mistake איינמאל גיין פיר, איז finished, האט מען גע'אסר'ט, ס'איז צו close אז זאלסט עובר זיין, אפילו בכרמלית שטייט דא אז ס'איז אסור, הטעם פארוואס איז די פראבלעם, פארוואס טאקע? ואם נקל בזה קרוב הדבר שיוליך ארבע אמות בבת אחת, די זעלבע זאך, די ווייניגער ווי פיר אמות איז צו שרעקעדיג, און ס'איז זייער שנעל אז א מענטש זאל גיין פיר. רבי הגרא כתב הטעם דכל זה כשאסרי ברשות הרבים משום שבות הוא הדין שאסור בכרמלית. דער וואס האט דיך אסר אלס שבות, אסר'ט דיך אויך בכרמלית, ואם היא גם ואם היא בין השמשות גם כן, ס'הייסט ס'איז סיי וואס אויב איך לייג אלעס צוזאמען, כרמלית און ס'איז בין השמשות, ער וויל גיין פחות, דארף ער תרתי לטיבותא, דאס האט אזא אלי' רבה להקל בזה, דעמאלטס קען מען יא מיקל זיין, אויב ס'האט אלע גוטע זאכן, דעמאלטס קען מען יא מיקל זיין, לפי המביא לעיל וואס איז משום הבית דלא התירו שבות בין השמשות כי אם לצורך מצוה, או במקום הדחק, אפשר דהכא נמי אין להקל כי אלא בכגון זה. אז ער שטייט דארט אז שבות דשבות במקום מצוה איז מותר, איז עס טאקע נאר במקום מצוה, איז דא אפילו דאס נוצן אלע מיני תירוצים, דארפסטו נאך אלץ צוקומען אז ס'איז לצורך מצוה אדער בשעת הדחק. יעצט די אבן העזר דא, איך מיין די די ביאור הלכות דא, ער ברענגט אויך ער בלייבט בעצם צריך עיון, ער ברענגט די ער ברענגט דעם שיטה פון די אבן העזר מיט אנדערע, און ער בלייבט צריך עיון וואס וועט זיין די דין אז א מענטש וויל נוצן זה עוקר וזה מניח, עס איז דא א תשובה פון שבט הלוי, שבט הלוי זאגט אז ער ברענגט אנדערע ראשונים וואס האלטן אזוי, זיין שאלה איז אזוי, אזוי ווי מ'האט געפרעגט אין אנהייב, וואס איז זיין אז ס'זאל זיין א פרוי וואס וויל מיטנעמען עסן צו די האספיטאל, so אויב let's say ס'איז א קליינע וועג און דארט וועט שוין זיין, okay דעמאלטס ווייס איך מיין איז קוים א צורך דאס, אבער everybody איז different, ס'איז דא מענטשן וואס ער זאגט זיין ווייב וועט נישט עסן גארנישט פון די ביקור חולים, און אויב זי האט נישט קיין עסן וועט זי הונגערן. אדער פארשטייט זיך COVID, COVID מענטשן, איך האב געהאט אקוט COVID, ס'איז נישט געווען ווי צו גיין, נישט געווען קיין עסן צו באקומען, so ווייס איך מיין באקומען דארט מצה, באקומען דארט פון I don't know which הכשר אפילו. קיצור, וואס איז יענץ מעשה? so אזא מין פאל איז פשוט, די עסן איז ממש א זייער וויכטיג צו גיין, און אפילו let's say ס'איז נאכדעם און זיי וועלן זאגן זי קען האבן אבער זי זיין אזוי נערוועז בשעת מעשה maybe, דעמאלטס איז דא אנדערע maybe קולות, אבער לאמיר רעדן עפעס וואס in between, נישט ממש עפעס א גרויסע צורך. יא איז דער איז דער שבט הלוי איז מיקל למעשה אויף דעם שיטה אז דו קענסט מאכן זה עוקר וזה מניח, that means דו גייסט אזוי, גיי איינער ברענגט עס איינער האלט עס אינדערהיים, הייבט עס אויף, push ט עס ארויס פון די הויז, און יענער, און ער לייגט עס אריין ביי יענעם אין די הענט, קומט אויס אז דער וואס טראגט עס יעצט, טראגט עס נישט, ער האט נישט געמאכט אן עקירה, ממילא האסטו א איסור האסטו א דרבנן, און מען גייט אזוי אהין און צוריק ביז מען קומט אן צו די קאר, און פון די קאר צו די האספיטאל דארפסטו אויך אזוי טון, איינער זאל נישט טון ביידע, און ס'איז געווענליך איז א כרמלית, that's most of the time, מילא האסטו תרי דרבנן במקום צורך גדול, אדער צורך מצוה, און ער האלט אז לצורך גדול קען מען מיקל זיין ס'איז בעצם די לוי' אזוי ווי ס'שטייט פשטות דא אין שולחן ערוך. כ'זאג נישט, ס'דא א ביאור הלכה וואס ברענגט, און מ'האט געזען שער הציון ברענגט די אבן העזר, אבער ער בלייבט צריך עיון, נישט קלאר ער וויל אזוי אננעמען, שבט לוי זאגט לצורך קען מען יא אננעמען די שיטה. שטימט? שוין. זאגט די הייליגע מחבר סימן ש"נ, דין המוציא ראשו ורובו מרשות הרבים, ובו ג' סעיפים. so לאמיר נעמען האלב פון דעם. זאגט די הייליגע מחבר, עומד אדם ברשות היחיד ומוציא ידו לרשות הרבים. ער איז אין רשות היחיד, ער שטעקט נאר ארויס זיין הענט צו די רשות הרבים, ומטלטל שם חפצים שאינם צריכים לו במקום שהוא עומד. that means, ער רוקט ארום א חפץ אין די רשות הרבים, ער שטעקט אויס let's say הענט פון די פענסטער, ער רוקט עפעס ארום אין די רשות הרבים, און ער דארף עס נישט דא inside זיין הויז. זאגט ער אז מען מעג. שנוטל מכאן ומניח כאן, ער לייגט עס פון איין פלאץ צום צווייטן, ובלבד שלא יעבירם ארבע אמות, פיר אמות זאל עס נישט רוקן אין רשות הרבים, אפילו אויף זיין הענט רוקט עס נאר, און ער איז אין רשות היחיד. ולא חיישינן שמא יביאם אליו, כ'האב נישט מורא צו אריינברענגען אין פענסטער אריין, דכיון שאינם צריכין לו במקום שהוא עומד, אז ס'איז א זאך וואס ער דארף נישט. הלכך, מוטל לעמוד ברשות הרבים, וליטול מפתח, צו נעמען א שליסל, ברשות היחיד, ולפתוח שם. ס'איז א weird מעשה, יא? עס שטייט נישט רשות הרבים, הא? אין די רשות היחיד, נישט א. right. ער נעמט די שליסל פון די רשות היחיד און עפנט אויף עפעס אין די רשות היחיד, און ער שטייט אין רשות הרבים, און הידען גייט זיין פארקערט, אז ער די זיין הענט וואס טראגט, טראגט נאר פון די רשות, פון די רשות וואס ליגט אין דעם, אפילו ער איז אין א צווייטע פלאץ, און ס'איז נישט קיין פראבלעם, וכן ברשות היחיד ורשות הרבים. so לאמיר זעהן משנה ברורה מיין איך ביז דא, איך בין צומישט וואס די גייט וואס די מעשות זענען. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', שאינם צריכים לבא במקום אפילו הם כלים נאים, וואלט געווען עפעס א צד אז איך ווייס א שיינע כלי האסט מורא עס אריינברענגען, תירוץ איז ניין, ער דארף עס נישט דארף ער עס נישט. שלא יעבירם ארבע אמות, מאך זיכער ריק עס נישט אבער נישט ארום לצען שטראם ארבע אמות פירוש, אף על פי שעומד ברשות היחיד רק שבידו מוליך החפץ ארבע אמות מקום שהיא מונח עד סוף ארבע אמות ברשות הרבים, ואם העבירו חייב, אפילו אם הגביה למעלה מעשרה טפחים כיוון שלבסוף הניחו על הארץ איז א פראבלעם. ליטול מפתח ברשות היחיד, צו נעמען א שליסל און אויפמאכן דארט, היינו שמפתח מונח שם כבר, ונוטלו משם ופותח הדלת, ער נוצט עס אויפצומאכן די טיר, ומעיר באופן שעל ידי נטילת המפתח ממקום ממקומו, אינו עובר על איסור להוצאה, כגון שיש גנק מבחוץ לבית, sounds like some type of box, דא אסאך פלעצער ווי ס'איז דא ס'ארבעט אז ס'איז דא כאילו דא א שליסל אדער something אין עפעס אנדערש, אז זיי האבן א combination, let's say, און די open ען אפ די שאף און נעמסט ארויס פון דארט די שליסל, מאכסט אויף די טיר און לייגסט צוריק. כגון שיש גנק והגנק עשוי במחיצות, כדין רשות היחיד, או שמפתח תכף בו ממילא לקביע בדלת, ס'ליגט שוין אין די טיר, ועיין לעיל בסימן שמ ו, סעיף ג' בהגה מה שכתב אין משנה ברורה. לפתוח שם עפנט אויף די טיר דארט, דלא חשינן שיוצאני אצלו, דלמה יוציאני כיוון שאין צריך לומר בחוץ ווייל ער דארף עס נישט אינדרויסן. היי גייט אויך ארויף? יא. אז אויך די זעלבע דין פארקערט. חי מרשות היחיד לרשות הרבים רוצה לומר שאומר ברשות היחיד ונוטל מפתח המונח ברשות הרבים ופותח שם החנות. והנה יש בזה חילוקי דינים ואין כאן מקומו להאריך וגרבנו לשם ו' סעיף ג' בהגה משנה ברורה די דין אויף רשות הרבים רשות היחיד די גאנצע מעשה דארט שוין. יעצט נאך איין זאך אפשר וואס איז נוגע סאו לאמיר לערנען איין קליינע צוויי שורות דא. אבל לא יעמוד ברשות היחיד ויצאני ראשו לרשות הרבים וישתה שם או איפכא. סא דא טוט ער עפעס א אינטערסאנטע מעשה. ער שטעקט ארויס זיין קאפ let's say פון א פענסטער צו די רשות הרבים און ער טרינקט וואסער דארט. אדער פארקערט ער שטייט אין רשות הרבים טרינקט אין רשות היחיד. אלא אם כן יכניס ראשו ורובו למקום שהוא שותה. דכיון שהוא צריך לאלו המים חיישינן שמא יביאם אליו. דו גייסט ווילסט דאך יעצט טרינקן, האב איך מורא עס אריינברענגען אינעווענדיג. איז וועגן דעם וואס דארפסטו טון? זאגסטו זאלסטו לייגן דיין גוף מיט דיין קאפ אויכעט, ממילא עס הייסן כאילו דו ביסט דארט. וואס? יא. יא. שהוא צריך, ובין שהמים נתונים בכלי המנועים או שאינם מנועים וכן כיוצא בזה, באוכלין ומלבישים שהן לפי שהן חפץ מצריך למקומו איז א פראבלעם. so וואס קען זיין נוגע? עס קען זיין נוגע אויף עפעס וואס איז אין א פלאץ ווי לויט די חשבונות וואס מען האט געלערנט פריער קען זיין let's say ס'הייסט א אנדערע מין רשות let's say כ'ווייס סתם א קאר וואס איז וואס לויט די חשבונות פון פריער four by four מיט 10 טפחים ווערט די hood פון די קאר אדער what's the call די front frunk, אה. ער וויל עפעס ארויסנעמען, אדער פון top פון דעם. ער וויל עפעס ארויסנעמען, אראפ, let's say דארט איז נישט גענוג הויעך און ס'ווערט דארט א כרמלית אדער א רשות היחיד, whichever וואס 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 מ'גייט געבן די, בקיצור מ'דארף בעצם אדורכטון וואס די א קאר הייסט, but let's say ס'איז א קאר, א קאר קען זיין די שאלה, let's say someone's hat פאלט אראפ אויף די קאר, איז בעצם די בעסערע וועג איז אז ער בייגט איבער זיין גאנצע גוף אויף די קאר, and he's gonna put on the hat ווען ער איז איבערגעבויגן, אזוי אפילו let's say די קאר האט א אנדערע דין, איז זיין גאנצע גוף יעצט דארט, מילא הייסט נישט ער נעמט עס ארויס, איז נישט דא קיין פראבלעם. so בעיקר אויך וואס האט מען געלערנט היינט, אפשר אפשר נוגע די שאלה מיט די הוט, און די שאלה פון אז מ'האט געזען דא א גרויסע קולא היינט פון שבט בעלי שבט הלוי, אז א מענטש וויל זיך קען זיך פארלאזן אויף די זה עוקר וזה מניח, אין א פאל ווי ס'איז א בין השמשות ווי ס'איז א כרמלית, ס'הייסט ער טוט נישט די ער טוט נישט אדער ער לייגט עס נישט אראפ אדער ער נעמט עס נישט ארויס, ס'הייסט ער לייגט עס אריין ביי יענעם אין די הענט און יענער טראגט עס ווייטער, ביידע שבות מקום צורך גדול אדער מקום הדחק, let's say someone needs to go to the hospital and needs food אדער ער דארף עפעס זייער וויכטיג, קען ער נוצן די היתר, but למעלה איז easier פשוט צו זאגן פאר די גוי, and if he uses די גוים, די שבת גוי let's say וואס מענטשן נוצן אדער אזעלכע מין זאכן, קען מען געווענליך זאגן פאר זיי and they'll take it in to you, און נאך מער איז, נאך שווערער איז צו נעמען פון, דאס פארשטייט זיך מ'רעדט אז ס'איז נישטא קיין עירוב, right? אבער אויב ס'איז דא א עירוב איז נישט קיין פראבלעם אריינצולייגן אין די קאר, most places, גאר אסאך פלעצער איז דא עירוב. So די עיקר שאלה איז נאר ווען דו נעמסט עס פון די קאר צו די hospital, איז you just tell the guy to put, if you could please take it from the car and put it into the hospital, דאס איז ווילאנג דו האסט צייט. אז א מענטש האט נישט קיין צייט און איז אין א rush, פארשטייט זיך זאל נישט זיין קיין חסד שוטה און ער לויפט אריין מיט אלעס וואס ער דארף אן קיין פארזוימונג. Okay, thank you so much, א גרויסע גרויסע שכוח.